Lungset umtah le pohnat umtah, ngailut chunnu thusim ngai kit dinga hung ho jouse, abonchauvin kahin lem uve. Na ngai pan kit tau hite. Pauboi chu chapang cha ahi laisin, apa ana thi tan ahi. Chuin anun ahin umpin, sum le pai holtoh ahin tho tan ahile, naosen chu avemen tapon ahi. Chuphat in naosen pate insung langa, namounu vin achapa jong avemen tapon, numei kijoh bangin avah vah tai. Akinthei pena nachapau, natupau nakipuidoh lou leu, ahin kijohdoh ding ahi, ati tauvin ahile, amahon jong atahsan un naosen le anu sukhen dingin akondoh tauvin ahi. Chuin neinun ajipa insung mite ahung ajah phat chun, anatohna ahin dalhan, akinthei lamin inlang ahin lal tan ahi. Chuin naosen amu chun alhisoh in akoijin, gamnoiya ajamlutpi tan ahi. Chuin gamnoiya chun neinu in jong naosen toh chun akikhen ding ahen alhisoh soh tan. Nilhah lang ahung hi phat in naosen gilkel chu amun, aman jong apon avalin, hahsa lheh jongle naosen ding gelnan inlam achepi tan ahile, chua chun ahin manun akaikhen tauvin ahi. Chua chun naosen le anu kalainat aum lheh jeng tan ahi. Phat ahung che chen, kum 16 jouvin, Pauboi chu anu neo le apa neo koma ahung um tan. Ahinla amanin asugenthei lheh lhonin ahi. Nikhat hi anu neo insunga nomtah a ama thil akibolin, chuin Pauboi chu akouvin, Pauboi, insunga hung lut tadih o, atin. Pauboi alut chun, ibola insunga natoh ding kivet louva nama um um ham? Kipan inlang insung sutheng inlang lhung jun in, atin. Hesoh tah in abol pan tan ahi. Chuin Pauboi jin insung asutheng in ahile, ahellou kah in khon ahin sukeh kha tan. Anu neo alunghangin vo kitin avo tan ahi. Chuin ahouse in, natong dinga nakisol le, ibola kilepna nanei a, natoh nomlou mana khon chu nasuhkeh ham? Hiche khon hi kanu le kapan deisah tah a eihin kanpeh ahi nalaije, atin. Ajipa mitmun akikalhemsah in, chuin ajipan Pauboi chu molin avei kit tan ahi. Pauboi jin lekha khat alan, agenthei dan ho le anu angai dan ho ajihdoh in ahile, hichu guhthimin apa neovin asimdoh in, akouvin, amasanga lekha chu abotdel in, akhut akeng le molmang chan von. Hichun ina konin ahin nodoh tan. Pauboi jong kap pumpum in avon themkhat akipoh in gammang noi ajon tan ahi. Hitichun gammang noiya achengin, gamlah a thingga ho po anene tan ahi. Neh ding thingga ho abei phat chun alungdon manin, agala louva chun natoh a sum kilo dingin ache tan ahi. Hitichun ama jong achen ahile, louva chun lou neinu ana umin, chuin ama jong achen ahile, lou neinu in jong ahin houpi in, Boi, hoiya che got nahi a, ipi nahol ham, ati tan ahile, Pauboi in jong, Heno, oiva nakham enkam khat beh hijongle kichohna dingin sum kakilo nome. Ahithei dingle nalouva neikonsah tang, toh ding neipeh chu nom le hah le bol jeng tange, tin asei tan ahi. Chutia Pauboi in jong asei phat chun, lou neinu in jong, Nang toh thei thil um ding hinam o, achutile hungin, atin akonsah tan ahi. Hitichun Pauboi jin sum akilon. Hiche asum lo chun neh thei akichoh in anen, gammang noiya chun aga um jin ahi. Pauboi jin aphat seh le lou neinu chun natoh akithopin, akoma chun an ane jin ahi. Chuin lou neinu in jong Pauboi chu asei tan, Boi, namin ipi ham? Chule nakho hoilai ham? Nanu le napa damdam hinam? Tia adoh le ahinkho thusim ageldoh in, aponan aseidoh ngam tapon ahi. Hitichun aman jong a-imang tai. Chuin Pauboi in jong, Heno, kamin Boi tia neikou chu angaipen ahitai. Kanu le kapa adam nalaije. Kanu le kapa natong jou ahilou phat a ken neh le chah kahol ahi, tin aseitan ahi. Chuin lou neinu in jong, kamin Neinu hija, ati laitah a chun, anu ahi ahin hedoh in, akinin aguh in alhi sohsoh tan ahi. Chuin lou neinun jong asei jomin, nangin jong Heno tia neikou jeng chun angaipen hitante, atin atonin, chuin amani jong anuikhom lhonin ahi. Hitichun Pauboi jin anu anung mu phatnin akipah in, niseh le agache jingin, lou neinu toh chun an anekhom ji lhonin, alungmong lheh tan ahi. Ahinlah achapa ahi lam akihetsah pon. Hijeh chun Pauboi in jong lou neinu koma chun, Heno, kanu bangbangin kahin gelin, nakoma kaum le nom kasa e, atin. Nupinu jong alungset lheh in ahi. Ahinlah, nikhat Pauboi jong hatah in ahung dammo tan. Hiche phat chun lou konin jong ache thei tapon. Aumna gammang noiya chun anu akouvin akhoseh in, kithing pumpum in akapkap tan ahi. Pauboi louva ahung talou phatnin, lou neinu jong akipah thei tapon. Alung akichol man tapon ahi. Pauboi angah angah jengin, ahinlah ahung talou phatnin, khosung lah agaholin miho agadong tan ahile, koiman ahetlou jeh chun alai anan alhi sohsoh tan ahi. Nikhat louva na atoh petnin mihon ajah a, gamnoiya gollhangpa chu kamu uve, aha dammo lheh jenge, ahung tiuvin ahile, ama jong akipatdoh peijin ache tan ahi. Alhun a Pauboi amu chun alai ana lheh jengin, chuin amanun jong Pauboi chu athouvin, Boi, Boi, thouvin, nadamlou ham? Nahoilai na ham? atin ahile, olcha in Pauboi in jong, Heno, Heno, kadam hih e. Kakho aseh e, Heno, atin. Chuphatnin lou neinu in jong, ibola hilaiya naum ham? Nanu le napa koma naum ding hichula, atin ama jong alunghang lheh tan ahi. Ahinlah, Pauboi in, Heno, kanu le kapan eilungset talouva, in a kona eihin nodoh u ahitai. Hiche jeh a chu hiche laiya um jing kahi, tin aseitan ahi. Chutah chun lou neinu in jong, Boi, nanu le napa chu hoilaiya um ham? Ken kahouset ding ahi. Lungkham hih in, kei kaum nai. Dingin che tau hite, atin ahile, Pauboi jong anu angsunga ama ahi a-im jou tapon, amoh kalhah tan ahi. Chuphatnin lou neinu in jong, Boi, ibola nakah ham? Nalainatna ding kaseidoh um ham? atin ahile, Pauboi jong kap pumpum in anu koma akiphongdoh in, Heno, kei Pauboi kahi bouve. Kum 16 jenpi hoilaiya vaitham nahi ham? Neidalhah jeh in kagenthei lou e, ati chun anun ahin hedoh in, kap pumpum in achapa akouvin akikah lhon tan ahi. Chuphatnin anu in jong, Boi, eini kingai louva kikhen ihi lhon poi. Insung mite seilungmol jeh joh ahije. Ken jong kum hiti chan a neihin holdoh ding kanga jing ahi, tin aseitan ahile, Pauboi in jong, Heno, tun vang kikhen tapou hite. Kachunnu ngailut nang bou nahije, atin. Chuin kipah tah in ahung kipatdoh lhon tan, nomtah in achengkhom lhon tan ahi. Thusim hichan in kichai tai. Ngaiho jouse chunga kipa thu kahin seije, nabonchauvin mangpha.